Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan YouTube channel Engki Jagar dan Banyolan. Kita podcast lagi sama abang siapa, Bang? Abang Kurtubi. Abang Kurtubi. Jadi Abang Kurtubi ini kesehariannya apa? Saya aktivitas pekerja. Tugas seorang karyawan di PT. Selain itu businessman kalau ya ada. Anjay, businessman, guys. Kalau lagi Double ada. Dong, double. Ya, itulah namanya nyari sesuatu, sesuap nasi ya enggak. Ya, cari tambahan ya, Bang, ya. Tambah-tambahan. Iya. Yang namanya buat kehidupan keluarga. Iya. Terpenting ya enggak. Ini ngomong-ngomong kan udah mau mendekati anu nih, Bang, ya. Idul Fitri nih, Lebaran kalau kata anak, kira-kira nih apa yang udah dipersiapkan sama Abang Kurtubi? Nah, saat ini yang akan disiapkan ya enggak untuk buat keluarga, istri dan anak-anak. Biasa namanya menjelang Lebaran ya enggak. Iya. Terutama biasa namanya tiap tahun sekali pakaian yang penting. Apa ada kita bantuin Abang mikirin. ngapa sih nengok-nengok ke sana, Bang? Ada orang, Bang. Ya kurang lebihnya kita monitoring jangan sampai ada yang ganggu-ganggu kita ya enggak. Kalau ada yang ganggu kita konsentrasi hilang itu ntar. Iya. Jadi Abang Kurtubi ini adalah pekerja di salah satu perusahaan swasta ya, guys, ya. Dan dia udah mempunyai simpenan ya, Bang, ya, buat anak istri ya. Kurang lebihnya begitu. Ya, itu kira-kira, Bang, kalau boleh dikasih tahu kira-kira itu satu anak itu berapa rupiah kira-kira yang harus dipersiapkan? Satu anak untuk menjelang Lebaran kurang lebihnya kita persediakan ya minimal di bawah 1 juta atau 500 ke atas ya. Kurang lebihnya. Lah itu kalau yang kayak pengangguran, tibang buruh harian lepas itu bagaimana, Bang? Kalau abang ibadah budgetnya 500 ke atas. Nah itulah kita saling kondisiin ya enggak. Adapun anu saudara atau pemilih yang keadaannya ada sederhana, kita support, kita bantu semaksimal kalau kita ada. Dibilang besar banget ya enggak, kecil banget ya enggak, itu kan mengantisipasi. Nah, syukur-syukur enggak sampai segitu budgetnya kan gitu. Namanya dihitung-hitung. Estimasi ya, Estimasi, Bang. Kurang lebihnya seperti itu. Syukur-syukur enggak nyampe segitu ya enggak. Dikurang-kurangin atau ditambah-tambahin itu wajar. Ntar kalau dia terlalu dilebihin nggak mungkin kan. Ntar yang satu begini ya enggak. Sangkanya ntar kagak adil kita gitu. Wow. Itu untuk usia anak yang berapa tahun itu budget 500, Bang? Nah, kurang lebihnya usia di atas kurang lebih di bawah 20 tahun, 17 tahun. Ada yang nomor 3, kan anak saya 4 nih. Iya. Yang nomor 3 aja usia hampir 13 tahun. Ya itu kan dari segi jajannya, di pakaiannya. Itu ya sampai kue dah kita kurang lebihnya begitu ya. Ya habis dah kalau kita totalin 4 jutaan dah lebih dah. 4 juta itu buat keluarga abang dengan anak 4 ya? Iya. Nah, kalau untuk budget istri nih, Bang, kira-kira berapa biar para netizen atau followers pada tahun nih, Bang? Ya, kalau budget istri kita kan kadang-kala kalau namanya pekerja, namanya gaji itu istri kita serahkan ya enggak. Jadi saya nggak terlalu menentukan berapa-berapa. Nanti dia yang ngatur ya. Supaya dia yang ngatur anak-anaknya ya enggak, untuk masalah di prasmanan kue-kuenya ya enggak. Jadi ya berapa-berapa jadi ya. Kalau saya sebagai suaminya yang bertanggung jawab untuk memberi gaji berapa nih hasilnya ini. Inilah keringat saya selama sekian bulan kurang lebihnya begitu. Masya Allah. Jadi ini adalah sosok suami yang bener nih, guys. Jadi untuk masalah dia taunya kerja, hasilnya diolah sama istri gitu, karena istri yang lebih tahu cabai naik, bakwan semuanya segala naik, nasi uduk semuanya, guys, Ketan ya. aja naik Oh, sekarang ketan. ketan Iya, naik. Sekilo aja, seliter udah. Jangan-jangan abang tukang ketan ya? Iya, kurang lebihnya sebelum kita beli kita krocek dulu, kita krocek, ya enggak. Tanya dulu para agen yang yang kaki 5. Lah gue beli jengkol, Bang, sekilo, nauzubillah min dzalik 45.000. Lah kalah daging ayam malu gitu ya enggak? Lah iya, buset deh, saking aja gue pengen banget akhiran yang udah beli dah, kata gue apa seperempat kayak setengah kilo dulu, kata gue ngebet banget mau makan jengkol ini. Iya. Bang, mendingan beli ayam, enak kok kalau ayam atau gua. Ya namanya keadaan dan situasi saat ini ya enggak. Semua serba memaklumkan ya enggak. Kalau kita pikirin terlalu lama, kepala kita jadi botak, kita pikirin doang. Udah, Lah abang ikutin bukan aja. Emang udah botak gitu. Ya botak baru nggak semuanya, jangan ya enggak. Ini namanya kebanyakan pikiran sono kemari ya enggak. Iya. Botak kagak botak habis. Ada terkadang kayak di Anton lu baru lagi. Bisa aja diantar di bawah-bawah, guys. Oke, terima kasih Bapak Kurtubi untuk waktunya berbincang-bincang Sama-sama dengan kembali. YouTube channel saya. Mudah-mudahan menjadi patokan buat para ya, buat motivasi juga, patokan juga buat ibu-ibu ya. Jadi budgetnya disesuaikan aja, nggak harus 500 atau di atas atau di bawah, pokoknya sesuaikan dengan kebutuhan. Ya kalau perlu mah, kalau memang masih ada baju yang ibaratnya sekiranya masih layak pakai, pakai. Ya karena apa? Uang itu bisa kita tabungkan lagi untuk masa depan anak kita, kuliah atau segala macam. Oke, apabila kalian suka dengan video Engki Jagar dan Banyolan aja, jangan lupa like, share, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih telah menonton acara ini. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe.